Ini adalah anjing berkepala dua yang diciptakan ilmuwan gila Soviet pada kurun waktu 1954 sampai 1959. Vladimir Demikhov melakukan operasi eksperimentalnya yang paling kontroversial, di mana dia mencangkokkan kepala anjing ke anjing yang lainnya. Awalnya percobaan berjalan lancar, kedua anjing itu dapat hidup dengan tubuh yang ditempelkan. Namun kedua anjing ini hanya bertahan 4 hari karena terjadi kerusakan pembuluh darah di area leher. Dalam monografnya, Demikhov menjelaskan tentang eksperimen itu. Tujuan akhir dari eksperimen kami adalah untuk memungkinkan transplantasi jantung dan organ lain pada manusia.